Membru Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no mós seguransa iha Parlamentu Nasionál, Deputadu David Dias Ximenes Mandati, husu Ministru Interiór atu reforsa ekipamentus ba unidade Polísia Marítima no Bombeirus, nune'e ba oin bele fó seguransa ba sidadaun sira iha tasi. Ninia servisu ida mak ida-ne'e. Agora, só ke sira-nia meius mós la iha. Ita ko'alia tau lai be, porque la'ós de'it, ha'u la preokupa de'it ho sira be, hanesan ita-nia oan sira be bá praia, depois maka hetan laloran boot, korrente boot, lakon. Ha'u husu de'it, karik ita-nia ema sira be bá mai Ataúro. Às vezes sira tenke mai sosa sasán ne'e, bá fali fa'an iha Ataúro, buat ne'ebá. Mak tuir dalan mak buat ruma tenggelam, karik oinsá. Ita-nia protesaun sivíl, helikópteru mós la iha. Ha'u la hatene ró sira iha ka lae, ida-ne'e mós ha'u la hatene. Ne'e karik oinsá. Medida preventiva ne'e la iha. Ne'e mak ha'u-nia hanoin. Mas akontesimentu ne'e hanesan sai tiha frekuente tiha ona. Tenke iha duni guarda kosteiru. Guarda kosteiru ita-nia PUM iha. Mas tenke fó meius. Meius ne'e mak ida-ne'e. Maka ró sira. Ró, lanche, para hanesan be intervensaun urjente i imediata. Agora, sira-nia rádiu ne'e funsiona ka lae, buat sira-ne'e hotu. Agora, ha'u la hatene, depois mak ami tenke husu fali Ministru Interiór, para depois mai ami husu malu took, oinsá. Para depois la'ós dehan ita atu kritika malu, maibé fó hanoin ba malu saida mak ita bele.